Mà leo mấy cái bậc thang này sắp chết ông Sùng ơi. Mà cái động ba thơm của ông đúng là phá quá thơm luôn. Cỏ cây vùi lấp hết đường đi. Mà ở đây có cái cây như cái đầu. Tôi quay cái này cho mọi người biết là cái gì không, nó giống giống cái ấy đấy. Mà đi đến động, cái đoạn này tôi phải cho lên YouTube mọi người xem. Đây, cái đoàn du lịch tham quan quốc tế ở đây. Đây, bạn thân tôi. Ôi, ôi, mày. Bạn thân tôi. Chân vãi lồn. Mà cả cái khu du lịch to thế này mà. Tôi là phóng viên đài ấy, nhưng mà tôi không quay được tôi. Thôi, nó như thế mà. Cơ quan tông đột đi sao vậy? Xem nào. Mà là vãi nồi cái quả này. Đây. Đường thì dốc như này. Mấy cụ lên đi nhanh nhanh nhờ tôi nhờ cái. Cho từ cho đó. Cho là không phải chứ đâu mà. Bây giờ là chuẩn bị đến động nhá. Quay sang cái chế độ này cho nó rõ. Ua, no tsis muaj đường bê tông. Ua, tab lub qhov tsua nyob twg ha. Hnub no peb mus nrog hlob nkawd khawb qhov cog ntoo no, no su tag tsis muaj dab tsi ua. Ib pab qha qhuav ces tuaj pem hav zoov no thiab puas muaj qhov chaw ntuj xwb. Tab mas ntsia mus ntsia los tsis muaj qhov chaw twg ntuj, qhov chaw twg kuj qhuav qhawv xwb. Ua lawm, tab kev yawg, pem cov pob tib na. Cov no mas kuv muab ntsia mas ntshai muaj tus puav niag paj qes loj. Tej teb chaws no tseem muaj tej qhov zeb loj los no ntshe. Muaj cov niag paj qes loj li loj xwb yawg. Los tso. Hab cov no tsauv taws mas muaj ncaig thiab yog. Tej nyuag cây cỏ bình thường no koj txiav coj mus tsauv kuj muaj mas. Ua, lawv pob teb saum no tsis muaj dab tsi tsheem. Tsheem ib tug kaus ob tug kaus xwb. Mus tsuag tsuag tsam poob los peb thaiv tau lub no mas hnyav zog. Ua cas kuv tseem npawg diav fab laj hab. Kuv twb yog cas ua. Lub qhov tsua mas nyob pem tus ntoo dawb dawb pem lawm, puag pem lawm. Pem tus ntoo dawb dawb pem lawm. Mas kuv mus tsis tau. Tej no lawv muab pob zeb khaws tso kom tau kev mus pem lub qhov tsua na. Mas plaub tus kwv tij yawm yij dab laug. Kuv tso siab dhau, tso dhau mus tsis tau, plab loj, muaj nyuam 2 xyoos. Tam thaum li no, mas tso tseg no ib pliag mus tso pem lub qhov tsua mas tso nej xauj.